Buat kolak kundu. Kada pula kita lihat. Kalau dek kalian ikut apa nama lo guys? Kalau dek kami dari ketek ko kundu nama ngo. Awak boleh sangenek je nye. Sobo kami buat kolak cuman untuk berdua jo anak gadi je nye. Kok apa-apa aja dak katuju dek kolak kundu dah. Oh iya guys, kalau kalian membuat kolak kundu kalian campaan incai atau kalian masukkan ke dalam kolak. Kalau awak awak campaan. Lah sudah awak bola-bola tu awak korek-korek lagi. Kok di kampung lah incai sudah awak serak-serakan beko tumbuh nyo pucuk kundu bisa lo beko digulai no. Lumayan kore juga kundu agak basopi wak dia mengorek Ado lo orang nampak dia wak incai kundu ni buat susu. Lah sudah tak korek-korek kundu tak ko kasado wak poy ambil lah santan ke dalam kulkas leko lah lama dalam kulkas ngapa do dak pakai kan ancak dibuatin kolak kini. Kok bungkui santan banyak 3 bungkui tapi ko lah lobi-lobi buat sambal sebolon-sebolon kok kadi masukkan kasado tak banyak bona tu mangko awak masukkan ke dalam plastik balik masuk dalam freezer bisa nyo dipakai bisu-bisu sambal manantiin santan tako cair deh tu nang kundu tako awak basuh berosi-berosi lu tu namonyo aduk di dapur dak kabi-abi do lah lama tak sendok dalam periuk lah angek lo nyo. Untung awak dapat sampel gratis untuk pelotak sendok modeko ayo rancak lo cando dak angek sondok awak ada eledo nan cek lai meja awak dak lo kumo dek sembarang lotak je ledo. Nocok lo lupa meninggal sonduk dalam periuk modeko boleh lo lah cik. Lah cair santan tako tu dia agi garam sangenek. Dia agi lo panile sangenek supaya nak owen kolak wak dek Bahasa gaul opsional aja kok panile ngonye. Tu agi lo lah gula pasir gak sa sendok. Kalau kolak kundu nak rancak ayo gula merah atau gula ono tapi wak agi juga gula pasir. Nan gula ono dia agi juga. Lah cair gula ono tu dimasuk lo kundu lainnya lama mau bui kundu be kongo ko tua mengorek tako gak korek raso kira lah masuk kundu kasado yo pono juo periuk ketek wak denya baru masuk kundu baru anak gadi wak lah tiba pe mancolik lah masak kolak tadi kecek ada sabar kawan manantiin kolak masak dah lun mati api kompor ledo tu wak ambil je sasai kundu lai laga ompuk dek tando nak iyo kawan lah diombui-ombui seorang dak dapet mangecen anci do solil lah ekspresi inyo memakan tua. Ange ambui lu. Kalau jo onau ciwa dek sari kena bongi wak dek lo ngo hari mau makan ange lo mati dek ngo apa le awak kecek lo kawak no. Lah dicari kipe seorang. Alhamdulillah akhirnya nan kolak kundu wak ro masak juo tu dimatiin api le. Awak kebiasaan bono dari ketek de lah kalau makan kolak ro pasti ado jo nasi. Sanan modai kolo. Nyo dak kolak kundu aja do apapun macam kolak pasti wak kinco jo nasi. Tu awak yo nak lanjut makan kolak ro le sampai di siko je lah video wak lo yo guys. Terima kasih yang lah nonton.